Prothomo no ang Twimuk channel no belai kheno ang hambai ma yapharo. Tani homole tini ang kok kisa sao naimani khe omo si. Chini o para rogo totha Barai Kepla kami o belai kheno chwrai rok usringkhol tabuk jora nukjak tongo. Tamni hwnmano agi rogo chwng nugo, chini o para o coaching center tongphro chwrai rok belai kheno khatong khosa khaiwi class 6 theke class 10 porjonto porima rok nuklaio. Erpor college rogo thangwi porasuna khaima rok nugo. Kintu tabuk je drug effect wngmani pore o sudu bwrwi songkha no college rogo porimani nukjago, kintu chwla songkha sotkara o 3%, 4% omo hai. Omo hai khe chwng tongkha hwnkhe chini next generation, chini Tiprasa rok thansa o bahai khe chwng soknai. Thansa o ni kok porikolpona chwng khai maya. Haimung ani kobokmung tongnai. O parani jubok juboti rokno chwng tisawani hwnkhe okra chara baya jottono bwrwi committee sohokare chwng udduk nawi nogo nogo kasawi jara anti drug nanai rokno chwng borokno belai kheno kok kaham kaham sawi ma tobolainai. Aswk nani kok.